Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng sure-sure ri acara tasawuf versi baca-baca iya memeng napessu e pole ku Lisa Ridwan Channel. Mamuare pada engka manekki nalajjappa-jappangeng pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki pada siruntu nalang maneng adisi-disingeng tentunna ri acara tasawuf versi baca-baca Lisa Ridwan Channel. Mamuareki pada engka napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesureng. Jadi sining sesurekku engka maneng marengkalinga, tak lupa to uparingerrang manekki, sining sesurekku engka maneng marengkalinga, tapadecengi teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapasseddi teppe'ta, tapassimata jar teppe'ta, nangka najanjingki tellai baca-baca, sesureng. Na de' tawallupai, terima kasih banyak tentunya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, tentunya pura bagikangi like tentunna ku Facebookna, WhatsApp, Instagramna, mamuareki pada engka napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atas bantuatta, saya selaku admin mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan tak lupa to untuk sining sesurekku yang baru, pendatang baru e, yang baru bergabung ku Lisa Ridwan Channel. Ye, selamat bergabung sesureng, mamuareki pada engka napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tak lupa subscribe Lisa Ridwan Channel. Nasaba subscribe e sesureng gratis. Mamuareki pada engka maneng napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sining sesurekku engka maneng marengkalinga, aja tatallupai buat silessurekku yang memang lo tama ku donatur e atau di Lisa Ridwan Channel 65 Peduli. Ya, tentunya untuk bantu-bantu Anda kami akan salurkan kepada yang membutuhkan, tentunya buat semua-semuanya. Ya, nasaba mega pura kiring, kemani pada kiring ko sininna tu takkiringnge, mamuare mabbarakka sesureng. Jadi untuk Lisa Ridwan Channel 65 Peduli, tentunya di nomor rekening yang kami gunakan, rekening BRI atas nama Lilik Susanti, 488101013656537. Jadi pakkoli sesureng, 488101013656537. Dan tentunya sininna pura massumbangeng, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sesureng, mamuareki sininna sumbangatta atau lebih-lebih de' pura takkiring ku Lisa Ridwan Channel, mabbarakkai na mamuare malleppi-leppi dalle'ta pemeng sesureng. Dan tentunna buat sure-surekku yang engka marengkalinga ri Lisa Ridwan Channel, iya tentunna makkukke lo kasi pessureki sesureng, iya baca-baca, mamuareki pada engka maneng napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sesureng, nengka manekki nalajjappa-jappang. Jadi sining sesurekku engka maneng marengkalinga, iyana sesurengnge baca-baca lo walaki, iyanatu baca-baca biasanna tu untuk jennangnge atau idi sesurekku, de'na sempatki makkeda de'na ga makuranni iya taisseng, iyanatu naseng tu mappatinro berre. Nasaba mappatinro berre sesureng, ya biasana ku mappigau tai sesureng, iyanatu yaseng mappatinro berre, yolliki atau jenna tomatoa, makkukke engka napessurekki sesureng, mamuareki nasaba engka parellona pole sesuretta, jaji iyanahe untuk ipake mabbaca-baca mappatinro berre. Iyanaro sesureng ku lo ibaca sesureng, iyanatu ibaca tengnge mallise ri watakkaleta sesureng, iyanaro ipakkatenni pertama, nakko abbeoi, tapi minimal lo mettoki pakkatenni sesureng, iya maraja tauwe sesurenna, iya napatata nappasetta, aja tapeggangi. Jadi pas lo taola, lo tagetteng ro siola e sesureng atau talitere, iya pas tama nappasetta makko sesureng. Makkeda baca sesureng nappasetta, nappa tabaca bismillahirrahmanirrahim. Tabaca siakke tellu sesureng, bismillahirrahmanirrahim, nappa tamulai. Nappa tabaca Al-Fatihah, pura tabaca Al-Fatihah ke tellu ta sesureng, nappa tabaca makkeda, Bismillahirrahmanirrahim. Sangiaseri asemmu berre'e, imallise asemmu. Upatinroko aja muanre pada olokolo, anreko pada nabie. Mumesso karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi pakkualengngi bacana sesureng, iyaro do bacana na itu, nakko pura manta baca ro. Makkeda baca sesureng, Bismillahirrahmanirrahim. Sangiaseri asemmu berre'e, imallise asemmu. Upatinroko aja muanre pada olokolo, anreko pada nabie, mumesso karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Iya tosi kedua sesureng, iyanatu mappatinro daging. Apa nasaba engka to tu mappatinro berre atau mappatinro daging, biasanna tu jennangnge nala bongganna sapingnge to, nappa nala tama cedde, iyaro bonggang munrinna, iyaro malise sesureng, iyaro nala. Panagattung, pas matu purani waji, ero terakhir na waji. Iya, tentunna ku lo ibaca sesureng, makkutomaro tega mallise ri watakkaleta, iya toro ipante minimal iya tawa sesureng, nappa tata nappasetta, nappa tabaca Fatihah atau Al-Fatihah. Iya, pura tabaca ke tellu Al-Fatihah, nappa tabaca sesurengnge makkeda pemeng. Bismillahirrahmanirrahim. Lapi-aping asemmu sapingnge muno ri linoe nariaseng saping. Daging mupoloi, daging muanre. Aja muanre pada olokolo, anreko pada nabie. Mumesso mua karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi upakkuling pemeng sessureng baca-bacana mamuareki pada engkana pabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda bacana sessureng, mappatinro dagingnge. Bismillahirrahmanirrahim. Lapi-aping asemmu sapingnge muno ri linoe nariaseng saping. Daging mupolei, daging muanre. Aja muanre pada olokolo, anreko pada nabie, mumesso mua karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Iyana sessureng mappatinro berre si mappatinro daging, mamuareki pada engkana pabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tosi sessurengnge untuk yang ketellue, iya mappammula sara senna, iyanatu ku idi bangsana indo'na bottingnge, loki mappammula sara sessureng, biasana tu engkana te nakka ku acara bottingnge, iya acara botting, biasa tu maddenne'na kaca mareppa si, maddenne'na penne mareppa, iyana sessurengnge, apa mamuare muna de'ga mareppa-reppa gagae, na selesai acarae. Jadi iyana seppammula sara. Iya tosi baca sessureng, tangkalinga bacana, nakkulle baca sessureng, ibaca olo akketellu bismillah, iya, bismillahirrahmanirrahim akketellu, nappa ibaca Al-Fatihah tu akketellu, nappa tabaca pemeng qul huwallahu akketellu, nappa tabaca si qul a'udzu birabbil falaki, nappa qul a'udzu birabbin nas, nappa tabaca sessurengnge. Makkeda bacana sessureng, nakkulle ko pammula sara, makkeda purana tabaca ro, Bismillahirrahmanirrahim. Penne kelling kaca bessi uwala pammula karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Reppa'pi penne kellingnge sibawa kaca bessie nangka barang wedding mareppa'ku nabuangngi tauwe, barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi pakkolingngi bacana sessureng, mamuareki pada engkana pabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda bacana, Bismillahirrahmanirrahim. Penne kelling kaca bessi uwala pammula karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Reppa'pi penne kellingnge sibawa kaca bessie na engka barang wedding mareppa'ko nabuangngi tauwe, barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi iyanaro sessureng, iye baca-baca wedding walaki mamuareki pada engka maneng pabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tentunya untuk sessurekku, untuk matu e sessureng munresi, nulle mamuareki tu, nulle mai passurekki untuk ku mappammula undangan aga sessureng, nasaba mega ompa. Jadi iyanae walaki baca-baca sessureng, addampa-dampaki maraja sessureng ku engka ada tappasala, nasaba to biasami, tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Dan tentunya sessurekku, iya purae massumbang ku Lisa Ridwan Channel atau sudah memberikan, salurkan bantuannya ku Lisa Ridwan Channel 65 Peduli, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, mamuare sessureng napalleppi-leppi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalleta, nengka manekki nala jappa-jappa, sehat-sehat, nengka pada maneng muki pemeng. Tentunna mabbere ku Lisa Ridwan Channel nengka maneng nalakki jappa-jappa pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tak lupa pemeng ucapkan banyak terima kasih ya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, mamuareki pada engkana pabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng, nengka manekki siruntuk pemeng. Banyak-banyak terima kasih buat yang sudah subscribe, like, bagikan, share. Iye, ya pura bagi ke Facebook-na, WhatsApp-na, sibawa Instagram-na, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih atas bantuannya. Ya, Lisa Ridwan Channel makin besar dan makin maju ke depan. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Nasaba Lisa Ridwan Channel bisa besar karena Anda semua, de' gaga laing, idi maneng mitu. Nasaba pole ku idi mi nengka maneng yaseng nasibawa pappejeppu lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sining sessurekku engka maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, dan tentunna ya pura pendatang barue, ya pendatang barue, iye mamuareki ku taruntu Lisa Ridwan Channel atau manontokki, aja tallupa subscribe sessureng, napada engka manekki nalang ajappa-jappang nasiruntuk pemeng, nasaba idi maneng mitu napolei. Dan tentunya saya minta maaf sebesar-besarnya, nakku engka ada tappasala sessureng, nasaba manusia biasa tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Dan tentunya saya selaku admin dan seluruh kru yang ada di Lisa Ridwan Channel 65 mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan tentunya tak lebih dan kurang saya ucapkan banyak terima kasih juga buat semuanya tanpa terkecuali, terutamanya buat yang sudah support, iya, dan memberi nasihat kepada Lisa Ridwan Channel 65 yang membikin channel ini makin maju ke depannya. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan tentunya saya selaku admin undur diri dari ruang dengar Anda dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.